Moni datum isi society mate ajada saile claim dam setame rada joini mate rada phansi claim pilo. Sonsi kedam tang arkoni phai krener kabarni nomati constituency ka parlo okereng Indra Singh hi auditorium hall along Indian Red Cross Society Karbi Anglong aro atum penche patir piponsi disaster relief fund pen Haurakhat Bukolia Phuloni Langhin Tokmoka Dengaung Parukhwa lapen okereng ara datuma phan kaddu kawe Don Pharopho ahem tu natuma phan talpolin Chiti Malan Kasu Harlung pen ke chenglok ke ongdung ke nan so ahormu ke rona sai ding pon Bangso ahormu ke ron pona mae long Karbi Anglong ara phan lapen Karbi Anglong Tenmas Council ke chari ke theke ring atuma phan nang chirap nang chitodun pen RD nang pidu nang ji pusi Indian Red Cross Society Karbi Anglong aru akong chunbang borsing phangchu ahin pen chuning ripon Andariwal bilang ta office do choblo go down go choblo ta hada protection of animal opinion am ta bilang sami council opinion arni an nangkalang dun tangkre hon sin lum phekomlong sidame niltum rat asa ke claim niltum pini politics ke claim kali na peniltum rat on sikarja rat ke sumu sikarja asa rat ke sumu long na tum dong sin acara mesu dum dong se anu sin to breakfast ke hin pen na tum panian ko pna churoji Havar ke hat pen Harsing Rongpi Karbi Anglong live